Tironde ni gongo kumanya una wano nigo chi factory chie chae chabuli ugusika chimbebe anemono chinga kiba kugora echae okwana kurase factory ya Kiamukama nigo abalimi baba bakobeka biara egali kurwase factory ya Nyansiongo eyaberike gutambuka chimbebe nabo igo kugora echae konde nigo batebiruna bonus yo nigo erabege koenanwa kolengana nekerengo yechikiro asekera chi factory mulikito Hamisi Josephat na roboti oruo. Yombo kibotanili bwe chai mense ya Kenya KTDA. Nkena nete omuroberio bubugori bwe chichae. Anene kurwa chitundubari ububegete chimbebe Imechi County. Litukoli ya lero. Nigo abalemi kurwase factory ya Kiamukama banyarako bako yebeka biara. Igari ye factory ya Nyansiongo. Yanyarako bigukirana chitundubari Ime nsemo ya Kiamukama elikogore chai kurwaroro. Chimburu chia factory no bonge bwe chai ne chai ngia lichi kolia KTDA akarote ke tokobeke etundubali asetundubali ya KTDA koikobeke 2 to 3 kilometers away lakini kesi kagenda to kuri Nyansiongo gote Kiamukama no kogore chai tokurwese tundubali ito bacha kirete tundubali yamu ya kabire bonege baswete chitundubali nye bakuruse chai yao factory itongwa kanere SS goche county asasi yenere kwa gacha chipara akorosi chipara asechiga chito chigweta Nyansiongo factory ebango kane asasi yabo go Chinyamira county iwe minute ngante toko barose chipara beta oye chai rero mambia saa 12 twawayi echa egari ya Nyansiongo igiye gocha paka maseito magocha kuriye chai ili tusimigete ye factory ya Kiamukama yegari yuntwanye bwata twanye bekire polisiere aba director kurwa se factory ya Kiamukama na ria Nyamwamu nigo batebire obone bwechayi gucha se factory chaisiko na oboirere okeana gwechikiro okwanene kwanyara ko bokwira ninse ligoririe bonus nigo chikurwa weterese cha litoko togopima ekere volume ere igoro na litokonyora chibesa erinde twabalimi wono balimi bake mbale bagocha barabwo umabegete ko ni mara bao ni mogeni bao ni go Nyansiongo ende baje ko dimani ato echibesa yaro kanina Kiamukama ko nyiseka togocha ekiagira kerecha ekonda Nyansiongo mara no chirema mogeni no chirema at the end of the day factory tergo chikutwara folium na gereta gutwara folium ndiri gutwara bonus traka no muri igo chinguru chia factory ne folium ne re bonus nigo barure egekuro egetindigo chia ase chi company ne chi factory echigenderete no buguri bwe chai kurwa asitundubari Ime yorogongo oruo rwa Kiamukama na boigoria Nyamwamu enough is enough as Kiamukama na intutegete chai teyons abalimi ba Kiamukama bali barroyo ase factory eto ya Kiamukama bategete kine abo babu ategariye ebabu atese ngije kirienda echaye eto ya tigatwensi torosie factory eto ya Kiamukama na ria Nyamwamu erinde tonyore eto echibesa we are capable ntole capable yokoros chibesa korwase echa abalimi baratorete igo abalimba mintu tigatubwaterane onye mutagete bonus imokorera monyenyore goitera quantity murabe mokoreta se chaiye ase factory yeto ya Nyamwamu na Kiamukama aba directors abo bakora na Steven Amisi nigo bagikeire egetambukiro kyo chumbe we constituency Nyalibali chache goikirana ase bikaro bya directors ase factory ya Nyamwamu litukore igoro nabo igokoreta omongusanano anene chinkaki babwate egekaro kyabo agaicha na abana babura ase board atari kubwatia machiko onali gusabaiga abapunge baito muna mono mupungo yo chache mbabwate libaga ekera batagete gukwana na intwe baje bakwane na intwe ekiagara intuna baraito chorire buna bachorire naonye kende kirororo baroche bari gutu advice tigabaiche Kulipotire gatasini Kiandize TV kuri factory ya Kiamukama yegutuka Ime constituency ya Nyalibali Masabe county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi.